Sparring bai super bon, mi ta sinti hopi bon, hopi contento. Tur e gainan manera bo ta bai round a bai duro. Tabata manera un un evento ta tin awe kinan, tabata manera un di pelea ke men la bai hopi great. Ya nos tur ta yuda otro, team Miliar, team Net, spar duro contra otro, enton esei ta hasi nos miho full kla pa dia un di september. Manera bo sa ultimo evento nos Aruba Aruba a perde, nos tur a perde y e biaha aki esei nan ta bai pasa. Nan nan a falta nos hopi respet, ainda nan ta faltando nos respet tur e dianan aki riba video ke koni, pa nos ta keda nechi profesional. Dia un di september mi ta bisa tur hende bin pasobra e flie no ta bai subi atrobe. Nos sa ku nos ta miho pero nos ta balotando y awor ke nos ta preparando hopi mas duro di manera bo ta wak nan ta bon kontra bon ke men nos ta sharpen otro ke men ami mes pa mi ta hopi bon pasobra den mi team no tin un guy grandi mi peso. Pa mi spar kuné. Amen. Kinan mi tin Miliard, Alde Cruz. Nos tres ta e mihónan ku tin den 93 kilo. Ke men nan tur pa spar ku tur dos awe. Mi peso nan ta pusha mi mas, pone mi kansa mas. Ke men mi la bai super bon. Hopi kontento i looking forward pa e next one. I pa nos ta kla pa dia un.